Haino hai lamsogo norok jotono ani vlog o, kha khaio norok jotono kaham kwrwngno tongo hinwi. Jotono happy Buisu, tini hinkhe Buisu. Labra ni mui do o sejna, sejna o sakang paitwi mani ma bazar bo omo hoi thangkha. Khe labra manla tomato. Eko naga gangla. Alu. Chakwmala. Ang o jaga o kwbangma mui kwthwng kaisa nok gana gini ni rwtugwi rikha. Hwnkhe oro koita kaham le khwnajak khe bwswk kakha side. Hwnkhe omo tabuk thok bai se songwi tongo, dal bo rijak ang o jaga. Hwnkhe borok bwtwi rinai ta. Tabuk khe ang tuku baiwi rest khai tongkha, hwnkhe rest khaibaikha hwnkhe mai chanai, mai mui rok songmani lengkha ta kisa rest khaikha ta. Bwskangno labra mui bai mai chanai. Wngkha video hwnkhe sulti colour, sulti colour kwrwi hai khe kuphur hai khe nukgo do, hwnkhe sulti tongo kwbangma no. Omo khe gangla godok. Tabuk khe mai cha sinai labra bai. Jotono phung kaham tei bisi kwtal ni kha kaham yapharo, tini hinkhe bisi kwtal. Tabuk ang hati khaina bagwi thangwi tongo, bisi kwtal ni chana bagwi bazar o tamo manno naigana. Hwnkhe chini para ni lama rok naidi, ang bwswk hachal nai naidi norok, ang tabuk o lama no himwi thanai, agi hinkhe gari bai thango, tini khe phung aisiri siri ba himwi thasinai saichung no, hwnkhe norok nai tongdi chaya sak tini vlog no kha khai norok naithok jago no hinwi. Tabuk khe ang wngkha mui songwi tongo. Bwswk leng suka bazar o thang phaimani mai bo khuikha, hwnkhe tei ani logi ni bo phai tongo, hwnkhe ba wngkha bo phungni mai chajak ya train bai phai tongo. Dati dati no tabuk mui rok muphunani bagwi wngkha doi tongo ta, hwnkhe ang thangphuru hwnkhe kisa lama o ang norokno video khlaiya, hwnkhe bazar o hwnkhe video khlai manliya, battery charge painai. Go live video bo khlai thangkha, hwnkhe bo lamani simung bazar jora. Hwnkhe omo khe ani gangla godok, godok hwnkhe ang aswk thokjago. Hwnkhe ang burinda kisa pai tubukha, bosor poila ni dino kwtwi rok chakhai kaham hino, hwnkhe ba yang bo jirabi bo tubukha, muri bo pai tubujak, hwnkhe omo khe tomato bai songwi rikha kisa. Ani logini sok paiwi tabukno tok ratharwi tongo, pun tanna hin saya da norokno live video khai phuru, hwnkhe pun tanliya, borok phai glak, ani bai bo bai chikon bo sok phai glak, hwnkhe ba pun tanliya. Hwnkhe tok rakha ta, chwng simi se chanani, hwnkhe ba pun kotorma le tanwi le borok se kwrwi, hwnkhe bahai khe chabai nai ba, hwnkhe pun tanliya, tok tankha ta. Tabuk ani logi ni bo ama buphang phui tongo. Twi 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 thung tongo. Hwnkhe tokma bwtwi twi tongmani bwla, hwnkhe bini bohok bisingo tok twi manwi rikha. Tini twina tongmani ta bo. Hwnkhe bo khe swnam baikha chini bagwi omo, omo khe chwraini bagwi. Naitwi bwtwi khwrwi bwswk bangwi tongo tinta. Hwnkhe kokya bai songnai. Oro bwtwi ri rikha, hwnkhe kokya bo ri rikha. Omo khe chwraini bagwi rwgwi rikha chwraino. Moso thaisa ri rijak oro. Tabuk ang tuku gana bazar o thang phaimani, aswk khe kolom sukha tutu ma tuku yakho bazar ni phaikha, aro swnamkha, songkha, hwnkhe chwraino tuku rikha, cha rikha, hwnkhe tabuk muthukha, hwnkhe tabuk bono kisa chubakha, hwnkhe tabuk ang tuku sinai chwraini muino boksai kwlangwi tukui phaikha, ri rok sujanai tongkho, phar phar chwrai thukha. Chwrai thusungni chwraino da bisi thuya, datino bachai bo bachai phai ma tuku yanai, hwnkhe norok bai taisa malai sinai tukui paikha hwnkhe. Phungni se mai chaya kho ang, tabuk bo mai khui tongkha. Tabuk khe ang mai chagana, tabuk ang mai chanai, mai chapaikha, mai khuisukha tini phungni mai chajaya kho je, tabuk mai chagana. Tabuk khe ang muya bukur khugwi rikha bono, muya phai tubui hinkhe bo tabuk muya swnamwi tongo. Ang khe tabuk chwraino tuku rinai, bo swnamwi paisinai. Bo phaikha hinkhe se chwng muya ma chao, hai hinkhe chwng muya ma chaya. Muya rutuk, ama daily nai naio, maya ta kwrwi hinkhe. Naitongna rwngya ta tam da. Hinkhe ang to ek number rwngya no rwngya, hinkhe ma chaya. Bo phaise tini muya ma chasinai. Omo khe chakhwi chanai, ha sakani ba khanai, hwnkhe omono khana bo chakhwi chasinai. Omo hwnkhe dalo chanai, ha bisingni ba omo khaklak.